Bismillahirrahmanirrahim. Maula Muhammadun wa ibnu maliki Ahmadu Rabbil khairul maliki. Sholliyan ala nabiyil mustafa wa alihi mustamilina syarafa. Wa astaghfirullah fi alfiyah qasiduna wa biha mawliyah. Tuqaribul asbil ardi mujazi wa tasudul badal fi mujazi. Wa taqdir ibn bihuri sufi laikatan afiyatan bimuti. Wa bisa min aizun tabdila mustajibun sanaya jamila. Allah yang dibibadi mafirah walau fi darajatil akhirah. Al-kalamu wa ma yatalu minhu. Kalamuna lafun mufidun kasagi masma fi semar Karim. Wa itu kalimatullah kalau makin dia kalam karim. Bercari batang imani dawa mustaqil sedang disasar. Kita atau atas waya pali wanani afilan afiin menjadi. Siwa humar bukan nafsi alam fil mudarunya di dalam kayasan. Amadial afali kita misosin pinuni filal amrin amrun fi. Al-amru nama qalil ilmu lima khalfi wa asmuna wa sahayahan. Al-murab wa mabni falismu min murabun wa mabni li sabahi min al-hurufil mudni. Kasafal lati ikut mujitana wal ma'nawi kima ta'khiruna. Makani yang badalani fil bilata asrun wa kafti qalu sila. Amrul asma'i ma qad salima musyabbih harfi ka ardina suma. Qafilu amrina mutin bunya wa arafu dari aninaria. Minuni tauqitin kasyirin wa minuni linasin kayarun naman kutin. Aku harus mustahil wa asifinatin ayyusatana. Wa min hudufatin wa dukasi wa dam kainam sia sakinuka. Farfamanas pasalan irafal sunafilin aulan ahabba. Fal ismu qad khasisa fil tarika ma qad khasisa fil bayan jazima. Farfabi min mansikan fatana jur kasaran kadikru wa hiya atu yusur. Wajibitas kini mawaru metukilan nukuna kujaku periman. Kabi wa nasibana bil alif wa jumbiya imamin alas masif. Zakatu insubhatana fana wa famahitul minukana. Apa nakona mengkata kawan wa nasufiyat dan akhir asanu. Wa fi aqim ataliyah yang guru wa qasruha min nafsihi la asyaru. Satu dari Robi Ayyub nana jaka aku dikatakan. Fil alif fa'il musanna wa kila ida bi marimu dafan usila. Zaka sama watani kan dan warna tania jadiani. Ada khafil ya bicami alif sarun nas wal batat fakin qad alif. Farfabi wa min wafiyatun wasifi salimah jamin amirin wa mudli. Posibidin wa bi isruna wa bu iqal aluna. Qul wa alamun aili wa nabaraduna syada wa sinuna. Wa huwa mislahinun qajarit al-qabwa wa inda kamiyat tari. Fa anna mas bi nama filta khafta kalam bi kasrina ta. Wa nunu masuniya wa mulhaqifi fi al-fil aksida kasamanuhu fantafi. Kama kita wa alifin kajuni ayub suruh kita riwa pemasukima. Kada ulah tu wala tisman qadril kadiratun bi datun budil. Wa curah bil fatati malan sorry malam dap ayaku pada al-radif. Facarina ya falan inuna rafan wa tasina wa tasaluna. Wa hadfu alitasmi wa nasfi sima kalam dakuni getaru mi madlana. Asami mutalan min asmi maka mustafa mutaki makarima. Fa wala lirabu fi budi rajami wa wala dikutusira. Asani mang kusana nas budara arfuyuna kada idum jar. Fa ya fil akhir minhu alif awaun aw yaun sama kamu talan urif. Fa alifan wi fihi ghairu tasmi wa aktinas pemakayat uyarmi. Marfasi man waqti jazi masalah dan tujuan yang Nakiratu wal marifat nakiratun qabilu al masira wa tun maka amat wajibira. Awiru marifatun kahum madi wahin jawab niwan lami waladi. Kamali tiga baitan aw faduri kata wa sami bidamiri. Wa tudisolin min rumala yuktata wa layalihi nahiyaran abada. Kala ibal kaki min akram kala ibal min sali imamala. Kulumut marilahu binaya cibalati majura kali di manusia. Rafi wa nas bajar nasola karikina fa innal namina. Walifun wal wawan nuni mangga kawa barika kama alama. Fa min damiri rafi ma yastatiru kaf al wafiq natabiti tashkuru. Wa dirtifa in fisali ana wa tawal furu la tastabi. Batung tiso ben misal jo ila ya tahdola sa muskilah. Rafi tiarin la yajurun fu fasil idza ta'ata ayat al mutasil. Masala wa isul asali wa ma asbahu fi kuntu khulqun tama. Kada hal dani wa tisola tarawiri tarawih tisola. Demi akhasa fi tisali wa kutumina syita fi tisali. Wa fi hadirut badi sama salama ka jubi wa fi wasalam. Aku belajar nafsi mal fil manu kayatin wala sikon bidim. Alaitani fasawara din andara wa ma lagi sama kama khayara. Fika kiyatin wa tiraran khafafa minni wa anikatu man qad salafa. Bila tunila tuni pelati katna permihab wa ilmu badiati. Al alam ismun yu'ainul musamma mutrafa alamahu kajaba dan wahidi. Wa qarnan wa adani wa hiyash kamin wa ilatin wa asiki. Asana ta kunyatan wala kabawa akhrata insya usaiba. Wa ayakuna mufrataini fa adib hatman wa illa adbi ila dirodif. Minum mantul kata di asal tadi jadi bahasa ada utak. Majumlatun wa mabi masjid wa kibadain bi ghairi wa in tama uriba. Masyafil alam itu idza ka abdi syamsin wa abi ku hafa. Awadu oleh badin ajna si alam ka alam asfasla dan wa ba'am. Indaka umuriyati li akrafi hakaza so'alatin salafi. Misal perlu tadi maka kata kacari alam itu. Ismul isyarah bidali mufradin mudakarin asib bitiwati tita alal unsatashir. Padani tandil musal murtafi asisya wa intan kurtuti. Tapi ula asyar sabin mutlaq awal matu awal dan mutadika.
fil kafi harfan bin alam min aw ma'ahu lamrin wa tamtaha muntani'ah Tapi guna angkakina asyik bilatan yang makan mati kafasilah. Fil budi au bisa mafu akhana au ibu mana kang tikon awinna. Al mausul asma'il ladzi unsalati wa la idza la tusbiti. Fal madali au lil alama wa hanu inti syatta lama lama. wa nunu min daini wa taini syutita aidan wa tawidun bidaka kusita Sama lagi ila ladina mabaka wa badun diwa kana bakwa. Ilati wala ilati kujumi awala ikaladina nasron wa qa'a. Wa man wa ma al sami ma dzikir wa kadza inda tayin syuir. Makalati ajar nanti mendatu wa mauti alati ada dawatu. wa mislu ma dakata mastifamil aw man idan lam tunqu fil kalami Wa kullu ayat sama ba'da sulamat dan diraikum samila. Jumlatun asyikuha lati wusil bihi karena man indilah dibnu kufir. Asbatun syariatun salatu ala qanun wa bim rabbil afalikon. Ayun kama wa uribas ala mutafasat wa silata mirul hajab. wa fatul maraka mutlaqan wa fi dzal hadfi ayyan ghairi ayyin kafi Satu langsung fa'ilam mustalfan hatta nazmu aqra'il fajr. Insyaallah al-batil wasil mubili wa indahum kasirun mujahid. Aitin taslim tasafifi dan awasun kama narju ya hab. Apakah hatmat rasul khafidha ka'atan qadan bata amrin qadar. hadza alladhi turafi ma mawsul tarkabu fil ladhi marafu wa Sama arafu fi kata ta'rifi. Akhar ta'rifin awilan mufakat namatun arafati bi namat. Wa qad tujadu laziman kalati wal ana walidina sumalati. Palitiroran kabanatil obari kada katitan nasaya kesusari. Abadul alam ya laita fal alam ilam khima qad kana ahli kila. kafadli wal harisi wa numani fadikru dah wa hatfu siyani Kama yasiru alaman bil kulata mudafan amasuku angka angkutu. Wa fa'al di indunati atau tib ajibah fi qori makatan hati. Kan ibtida mutadaan zaidun wa adirun baring kita zaidun adirun mani tadar. Fawalan mubtada'an wa sari fa'al'ana fi asardani. Pakai soka sifamini nafi wa qad yatusuna faizun ul rasyad Rasani mutadana adalah suka berantisa ikati di ponis nakor. Wa rafa'u mubtada'an bil ibtida kadawra wa khabar bil Wal mubtada'. khabaru juz mutimul fa'ida kalau baran wa ala disyaita. Mufradan ya'ti wa ya'ti jumlah hawiyatan mana la disaqatlah. wa inda kun iyahuma nalika fafiya kanat filahu asfi wa kafa Mufradu jamitu karun wa inusraka fawadu dan bermustaqim. Wa abrizan mutlaqan aisu talama li samana ulahu mahasib. Fa baru budarfin ahbaru cara mina mana kainin aw istakor. Wala yakunus min zamani khabaru antisatin wa anyu fil akhirah. wala yatuzul iktitabi nakirah malam tufid ka inda zaitin amirah Wal kafan fikum sama hidulan awal rajulun makiram indana. Wa rubatun fil khari khara wa amal kiriyasin wal ikas malam ikol. Wal asfil ahbaru anta akhar wa jawazu takdima ibtadororo. Famna'ahu khayna yastawil tis'ani urfanu nukranati magbayani. kada ida mafilukana khabara aku sitaslim aluhu muhasirah Karena misalnya terjadi dalam tidak Allah yang sendiri kama limu jika. Wa nawa indi dirhamul wal wa tamatasamun fi taqatimul khabar. Kada idza ata alai marmumati anu pinan baru. Kada idza yastawjibus tasdira kaina man alim ta'ala sira. wa khabaru masuri qatim abada kamalana ila tiba wa ahmada Cuma ilah mujaizu kama kata bisa tindakan dan tindakum. Wa fi kafa bi zaida. Wa fi jawabi kaifa Wa fi jawab ka bazadul qudani bazadul istunia anu diuri. Fa badala la ghaliban aslan berhasan fi nasuya min dzakar. Pada wain ayanas tulisoni nama sana. wa qabla halina yakunu khabaru aniladi khabaru qad udhira Berfil akan misi an akan tabini hakuman tentukan. Wa akhbaru bisnid abi aksara an wahidin kaum syaratun syu'ara. Kana wa akhwatu tarfa'u kana mutatas wa nawabarkan sibu kana Sayyid dan Umar. Akan antu dapat atas kaham sawasara laisa salah fariha. fati awang faqawa hadil arba'a li shikina fi aulina fil muta'ah Kami serukan atau memasukkan bima kaatim dan temisi penggeraman. Wa gurama dimisau kata mila ingkana gurama mati min hustumila. Fi jami'iyya tawassul berajis wa kullu sabqa utama hadar. Kata kasaku khabaran manafiyah wajib ya matulatan ataliyah. wa manusabi khabarin lasastufi wa tamam ma fi rabbina kafi Wa masih wana kisah mana suci berjalan secara tak ingin tufi. Walayil amil amam al khabar idza illa idza terkana ta'war fajar. On maro shanis maninu ina qam masabana anam tanah. Faqad uzatu tanafiyah sing kama kana soha imam anda qadama. wa yahtifunaha wa yakuna al-khabar wa kata'in wa law kasiran yastahir Wa fata anta idunya anak tekikan sila ama anda berperang pakai. Wa min mudari ilika na mujazim tu jatuh wa wa matusim. Faslun fi ma wala tawain al musyafiat laysa imala laysa umkat matunain ma fakona fi tertibin sudin. Pasarkan penjaran antar fikama fi adamanian azazal ulama. wa rafa ma tufil fil aknafi kal mimati mansubin fi mal samahi suhal Wa fata mawali secara terhapar wa fata lawan afikan aku dijauh. Inna kiratu umila kalisa wa qadalila tawa ingkala mala. Amalila tapi siwa ina amal wa hadu ziru fi fasyawal asukal. Af'alul muqarrabah akan kan tawasala kin antar gulum dari ini hajani khabar. wa kanu fi dunya an tatayasa nasrun wa kadal amru fihi fi sa Wa ka asafara waladin ila khabar wa khatmin bi amri fasila. Wa alzamul alaka amisla rawa bata asyaka tu kan
نجرا أمثل كتف الأشعي كربا وترقع مع شوري وجبا كاسا سيف يد وتفك تجعل وخوت وارك Wasamalu mudari'an ya syaka wa kadala gairu wasatu musyika. Kata asal kalau kau asyik dari nabi ayat telaan sama fakir. وجريدا أصابت فأمد مراتها اسم قبل أن تطير والفتى والكسر عجز في السن من هوايا شيطان وتبقى قد تسكين إن وأخواتها إن أنا لا تركن الأركان اسمالك أنا من أمل Kaina zaitan alimun fi anni kufun walakin abnahu dzikrini. Baru itu tertiba ilah lagi kali tafiya abuna berikati. وهمزة إن اختلس دي مداري مساتها وفي سوى درك سيري وصر في اليد في بدي سلا وحيث إن اليمين كملا أو خفيت في القول أو حلت فحال حالين كسرت وإريد أمل Wa kasaru min fatifilin uliko filani kalam innahu ladzikru. Pada itu pujakan aku sambil lama patuh dua jam ini. Maktili fal jaza bato itu pada itu ridu finami kharul kali ini ahmadu وفتى ذات الكسر تصف برام tidak inau ini lawazar Fayali dilama wa kunufiya walamnan afali magarodia Wa qad yaliha ma qata ina talaqa sama lalidan mustawhita. Pada satu suka makmul kafar awal faslau sampai apabila kabar. Wa semua bidul fi mutilu imala qad bakal amalu baca izin rafa kama tupan alaman sufi inna fata anta samila Wa al haqiqat bina lakin wa an min dunillahi ta'ala la ka'an Wa khufifat inna faqala lamalu wa talzamu lamu idan mahtumalu. Baru kamu sendiri anak udah menghatikan arodah bertanya. wal fi'lu illam yakun nasikal farad wa wal fadi itu musalah wa in tuqa fa nafas masakan wal barat al jumlatan badian wa yakun filan malam yakutu awalam yakun tasrifu dani'a Wala sanu faslu fi nafi qad aw nafi aw tanfisi aw la wa qalilun dhikru law. Aku kata anak itu panwi sebuah sekitar itu. la dina fil jinsi amala in atal lafina karam mufradatan ja'aka mukarrara fasibya mudafan au mudariya pada zakal khabar rafi'a farakibun mufradatan kala wala qawata wa sanit Allah Marfu'an aw mansukan aw murakaba wa in rafata awalan akan sifat. Dan frotan akan lima punya di kata awal sikap awal kata ini. Babaru ma yali babaru musyaridil terjemah sikwa abir faksiti wal fatfu ilam tatakar lagu malau fi madinati dan fasantama wa ati lama hamsatis lifami mata stengol tunal isifami Wa syafi dan tapi iskotul khobari dan muratu masukutihi dhuhar. Karena wa akhadwa injitikil kau titus ay kita amiru ekhalalin kau jaga. duna hasib tu wajah antum ma'at hasidra wajah ala lakatakor wa ta'ala malatika sayyara aidan bihan semulta dan khabara wa khasabat taliki wal ilko imaman qabli habal amra habal ilzima Ada ta'ala bali ghairi majimin siwa mas'al kullama lu fi sukin. Wajah wisi ilwa ala fi iditawani berurusan di awal kita. Timu imin juga amat apa tambah ada simin dari kau kebelan lima fa in wala lam titain au kasam kadza wal isifamu dalaun hatam yang ini irfanin arjoni dah mahdat ya kalimah hati mentarjamah Wali ra'arum yang mimali alima taliban mafulaini min qalbin lama. Wala tutusuna bila kali disebut mafulina amakuli. maka tadu nis ada kolin wali mustahamun bi walam yang fasili teori dafin au kadafin au amal wa in bi ba'd dzil fasal fa ihtamal kau jadi kalau wadana mutla kau ini sulaimina wal damsyuqa Alam wa ara ila salasan ro'a wa alima atau ida soro ara wa alama. Amali mafulai alim tu. Wa amali mafulai alim tu mutlaka lisan wa salisi adam khadibu. wa entah ada yang ini bila amsi fa isna ini bi dah rasulullah asani medu makasin saya kasah bahwa bi kullu mizutisa fakara sapikina fa akhbara hatas an baga taka khabara Al-fa'ilu ladzi kamarfu ayata zaitun muniran wa tsuhuni wal Wa fata. bada fi mukailin fa idhar wa ila fadamiru mustaqar. wajrati bila ida muslim ma usni dari selain ucapan ka fasasyu Apa di kalau saida wa saida wal fi'lu dari buat musadu khair faul fa'ila fi'lun usni ra kamis li sadan fi sawa biman qara Wa tautani sindali mali ida kana dun saka apatin Wa tulate. ina matajzamu filan mari mutazil namu fi datangir. wa qad yubu fa dalata ka abina wa ta qad bintu waqifi wala suma fasun bi la fadila kama zaga ila qata tumdilala al haqiqatu bila wasna fa da berterima kasih fi sirr wa Wa tau macam isiwa salimi min mudakarin kata ima ikhtilafin. Hati feeling yang kata kesasana di anak kastel cincin kita ini. wal aslu fil fa'ili ayat tasila wal aslu fil maf'ul ayat fasila apa di jawab khilaf fil asli wa dacin maf'ul qabla fi'li fa akhirul maf'ul ayat nasil muhadir aw miran fa'ilu wa lam khasir Wa ma fi'ila au fi naman hasar akhir wa qad yasbiqu in qasidduhar. Wa sya'ana khafara fa umma wa syadana muzana nabi sajjad. ya anna ikwanil fa'ili ya nabu maf'ul nahnu maf'ul bi an fa'ili fi nam fi malau kalila qarana ili fa awalul fi'li man muntasib fil akhiri sirfi mudin kausil fa za'al min mudari'il fatihah kaya dakil maf'ul fi wa fi yantaha Wa saniyatan yatamu tawa'ah ka walid ja'aluhu bila munaza'ah. Masali salah yang jelas nikah awali jalan atas negeri. Maksud bahwa semua sulasi muil aina wa mujaka bu fatakin fa in syak dengan kalam sunatan mamalifa qadirun wa kamani fa ba alimal ayat tadi fi ikhtar wa qad washi bin jali Wa qabilun min darfi au min masdari au habijarin fi niyatati hari. Wala yang buka hari ini itu tidak timah dia dari. tapi tifat fa jana bu salimi bu bika safi mati kasu min fi babiduna wa aram ansar wala araman ani dalu sundar kama sewana ibi mimma ulika bi rafina sekolah haqqo Istighalul amili anil mahmuli ilmu baris min sabiqin filan sanggol anhu finas filadihi awil mahal. Pasadikan si bibi tidak mirahat nama fakilina pada ibu. wa nasbuh min dala sabi kumaya tasbil filika in wa fa suma in tala sabuma fil ididah tasufara fa tajimu abada ada dal fil dalam malam yarid ma qablu ma mulani ma batu wajid Waktu
Ironas muqabla fi'li talaka katama inau filan golak. Bapak tangatin bila kelas ala makmul fi mustaqirin awala. Wa in dalam atuhu fil amubarabi anis wa atuban khairan. Warafu fi ghairi lazim waraja kamu fi hafal wa tamal mubah. Apa sama suri fi habit jari au dafatin kawas najri. Wasawi fi daltabi wasman amal fil fili in lam yakuma min asal. Bapak hasilatun kita pilih nak bapak musuh ismati. Ta'adil fili wal jumhu alamatul fili ma anta silah ghairi matlubi nawi amil. Wasibi mafulau ila min manfa'ilina tatabartul kutub. Wala zaman ghairi ma tawaqatil yajumah fala saya kana ayu. Kada fala nama mudhari an sasawa makadana dafatan ahdanasa. Aradan atwa al-mu'tali wa hikin kama datun tada. Aradan atwa al-mu'tali wa hikin kama datun tada. Wa jika zaman biar dari baju bukan sekali jari. Naklana fi anna wa ayat itu maaf langsung ka ajib tu ayat itu. Wal asal sa fa'ilan ma'an kaman bin al-bisun manjara kemudian yaman. Wa yalzam aslu limut siku aro katar kuda kalaslihan man qadiro. Hatta kadatin atas ilmu berkahat masih jawaban aku. Wa idza kunna siku wa lima qad yakun atbum tasima. At-tanasuk fil amal in amilanik tadiyat ism amal qablu fal wa idin minhum amal. Asani aula indani fasara waqtara aksan nurum da asra. Wa amilal muhmala fi dhamiri ma tanasa wal lazima luzima. Ayo sinani wa izin pengawakan bahwa pada ada. Wala tasima awan fatumi mabit fatumi labin mu'alin liqairi rafin uhila. Fal hasal zam iyakun khairul khabar wa akhirun hu iyakun huwal khabar. Fajirin yakun damira khabar liqairi ma itafiq al fasira. Nahwadun wa yadun li akhazaitan wa amran akhawaini fi raha. Ayo makhluk mutlak. Yang sebuah bulan dari mastaru ina panata ilan kecil lagi. Bimisli afilin awasunu simakanu asal. Al-maf'ulul mutlaq. Amas terus masih zaman ingin mati pilih kami amin. Bimisli afilin awasunu simakanu asalnya hadin tuh. Kalau kita orang nyupin awal terkasih itu syaritanin syariat dirasyad. Makanya nufu anuma alaitar kastakul sitiwa fahil jadal. Wa mali tauqitil fawahid atata wasani wasma ghairuhu wa afika. Wahat wa amin maafin dan awafis wa lidalil tasa. Waswas ma'ati badala min fi'li kana talatan dula. Kapan tafsir ka imam mana amilu idza fa anna. Adam karena tu hasan warna iman fi'il ismi ayat disanat. Famin huma yatunahu mu'akitali nasihi awirihi fal muqtada. Walau alai aifir kawasan dekatnya entah pencipta. Ada kata tasbih pada jumlah kali buka ada di udlah. Al maf'ulu lahum subu maf'ulan lawan masaruin apa yang tadi kan kacucukranatin. Bahwa bima ya malafi mutaqid wa tanafa ilmu ain suterbukit. Fatsuruhu bil lahfi wa laysa yamtani ma'syuratin kalizuti takoni. Wakala ayat sakal mujarad wal asbi mansubi an La sa'la. aku tujuh benar anil hajai wa tawala jumar al a'dai. Al maf'ulu fihi wa huwa al musamma darfan. Adar waqtan amakan yang dumina fi bidratin kaunam tus asmuna. Kasi mobil lagi fi mudarakana wa ila farhin wa taro. Wa kullu waqtin qablu dzaka ma yaqbaluhun makanu ibna illa mubhama. Akul siyati wal maqadir wa masyurun fil kamar mandama. Wa syarukoni dama kisahnya akan kalima fi asli mustama. Ama yuradatan wa ghairu darfi fa dzaka tasarrufun fil urfi. Kalau tidak sarafil ladzi lazim jarfiyatan asibha min al kalim. Wa qad yanubu an makani masdar wa dzaka fi dzarfi zamani yaksuru. Makul ma'alun seputar wa bulan maafin hisi wa dari kamu sudah. Bima min al fi'li wasbi sabaq dan nasrul bi wa fi qali lahab. Apa taman sifat mi ka fa nasab fi liqan marin badal arab. Wal adfuin yang mungkin bila dapat ahad manas mukhtar ada dapat nasak. Wa nasbu in lam yajuzi aku yajib awi takid idmara amili tusib. Ada istisna mastasna ulama tamam yang nasi bapak nakin akan nakin untuk Jika umat asalong sama kata orang kami fi dalam waktu. Wa ghairu nas bisa bikin film sikot ati walakin nasbu tan yurad. Banyak faro sabikon ila lima fatih akan kamala wila ultima. Wa albi illa tatata fi tangala tamru fihi milal hata ilal ala. Pak itu karo lalu itu bikin pemata ini tasuratul Amerika. Fiba itu mimma bila susi wala sana susi wa murni. Qaduna tafrin ma taqattu min nas jami'ikum bil waltazimi. Pasal tak akhir masjid wa hadim hagamala kana tuna saiti. Kalam yafu ilam ru'un ila ali wa hukmuha fi qasdi hukmil awali. Wastasni bima surah dari murafati malini sasan pila musika. Wali siwan sawa ini salah ala rasul malik wa ricu ila. Asasin nasiban fil isa khala fi atabiyakum muqaddala. Pasal bisa bi fa yaqra idar zaman sepasi rarul kajarit. Wa haisu tarafahuma harfani kamahma ina syakka filani. Maka kola fisyawala tasadu mawadilah kasya fakaduna. Al-halu wa sungguh terlihat muntasibu mufi harun kabar da adam. Kaunum dakilan mustaqayali bilakin laysa mustaqa. Wa syurut semua tu fi sirri ma fi mauti ta'ulil tidak akan fi. Kafi humutan fi katayatan tiyat wa farozaitun asatan dan kaasar. Kalau ini rifalatun kata kita biru man kawata kasari. Kamu serum nakara hal yang kau bisa surat hingga pada tanjatun tolak. Alaminna karali banzalali lam ta'akhara ayu khas ayatin. Imbadina firam tuhi kata ayat gumru nalamri sasila. Wasabu halin ma fiha fi surafat atawala amna'ahu faqat warat. Kalau tujuh salam mutafila illa ila taqamu tafa amal. Apa najus amalahu utifa misla cuci fa la tahifa. Alhalu ing sofifin surifa asbatin asbatin musarafa. Baca itu ndak timu kamu sri antara firan namuni sanjutun ta'a. Wa amilu demi nama nafililahu rufahu ma'akhoran lam yamala. Altil kali tawakaan
wa nadar nahu sawidin musakirin biajar. Wa nujad mufratan fa min amri ma'ana mustazizul yahin. Kalau kau dah cerita tak ada diri mufrad fala ma ghairu mufrad. Fa amalna halibnya qad kita fi nawilla ta'tabil ardi musida. Wa indu akid jumlatan famud baru amiluha walahduha yu'akharu. Wa mudil halikaji jumlah kata zaitun wa nawin diklah. Wa tadukati fi mudari sabat sabat dominan wa min awawi qalat. Kata dua min padahan mutadalal mudari aj'ala musnada. Fajmatuna halisi wa maqtima bi wa min aw bi mudarin aw bi ma. Wal halu qad yutafu ma fi amil wa qad ma yutafu dhikruhu hudil. Wal halu qad yutafu ma fiha amil wa qad ma yutafu dhikruhu hudil. Tamis ismu bi ma'na min mudin nafiran disebut tamis di maka fasyara. Kashibina dawa kafisin guru wa manawani asalama tamro. Kepada dua shibha jurur ida tahan kamu tuh hintotin hida. Para subhan dan mawdi rawat sabain kana mital mitul arida apa. Wa fa'ilan manasiban bi afala mufadilan ka anta ala manzila. Wa kata beri maka terjebak maisat kita di Wajru bimi sedagor idrata ba fa lam manaka timnasan tufan. Amla tamzikatin mutlaqo wal filozut tasrifin azan subiko. Bal jari haka bal jari wa yaman ila hatta khala hasyada fi an ala. Wal munduru kala mukaiwa wa ta wal kaf wal wala ala wa mata. itu iris menurut kata wal kafal bawa bawata. Maksud kamu dua maksud kamu dua tanwa biru menakar wa ta'lillahi wa rabb. Amar wa min rupa fatan azun kata kawana hu ata. Fa idza fayin waqtati fi amkinah fi min qad tatilib badin azbina. Wa sida fi nafi wa sibi wa nakiratan kamali bagin min mafar. India kata wala min wa ila min afani kuma dikatala. Wala mulil bi wasbi wa bi ta'diyatina tanwa dalil kufi. Masih dawa dar fi atas sapin bi fi apa bayina ni sababa. Fasa'in wa ati awat al sigya mislama wa min wa an fi andigi. Ala li sila wa manafi wa anfi anta jawizan ana maqad fatan. Maka tajimati afatin ala kama alaman di angka jila. Sabibika fil wabihat alil qadina wa zaidan qadidi wa rabb. Masuk mula sama kadaan wa alamin ajriza alaihi wa min dakhala. Muhammad amud ismaini hasura fa awliyal fil wajhi tumta'a. Wa in yajuru fi mudi fa kamil huma wa fil huduri manafsabin. Wa kadamin wa anna fa istana falani wa kana min ulil. Wajida badaru babal kami fa qad lima ajru lam yakaf. Wa difat ba pacar baca bal mafal fatal wa wisha adal amal. Faqad jara bi siwara balada hatina ba'du rabb tarida. Al idofah nunan dalil rokaat kan wina mimatu difu tika kurisina. Rasanya jiruran muinin afidah dan yasli illa kawal mahfudah. Lima sibadani ka wa wala ati tarifa bila kitala. Ba insya bin mudaf ya fal langsung tahan kiri lagi zalu. Para jina adimin amali muraqal qabi qadar khayali. Wa dil idofatus manafiyah wa tilka mahlatu wa manawiyah. Awas soal kita mudah bermutafak bersih bersih jadi. Apabila dilakukan di fasani kasih dari para sidari. Atau luas masuk kafe dua kamu sana zaman sabila utaba. Para pemaksa basarin awala ta'nisa dan karena lihatin muhala. Wala yudofus mun lima bihi tahad manan wa awil muhiman idawara. Wa qadil asma'i itu abata wa qadita qadiyatilah Bapak tu mai tu masmain tanah ila usman dahirana suwaqo. Awat Allah bahwa tawala sada syada illa ulat yati labai. Wa alzamu dafatan rajuman hadza wa idwa'in nyaman bil amal. Ifratu idla makaid mana kaid atid jawazan nahwi hina janubin. Kami awil dimakai qadil wa qadina maslafi. Maka berapa lima robin au tada riba pada falai fanada. Wal zamu iza itu kata illa cuma lil apalik kau iza talan. Lima femi dan marafat bila dafa rokilu tifakil tawakila. Wala tudif li mufratin ma'arofi ayan wa in wararta fadifi. Akan bi azza sendiri dari kaum masalahkan ayna di asisi. Wa intakum syartan awis juga maka walaupun kami dia kalama. Wal zamu itu kata najum pajaran asbu talin dian nazar. Wa ma'ama fi qalil dan nokal fatfana kasana sukuni atasil. Wadnud binaan goironi natil tama lahudi fanawiyan ma'utima. Qadil kafaru katu hasbu awal wa tunjatu aidama. Wa rabbuna sebagai taman fil qabla wa ma ba'di kudukira. Wa mayalil mudafiyati khalafan fil irafi idza ma hudifa. Wa rabbama jarrati apa kama qad kana qabla fi mata qadama. Lakin bisyartin ayakun nama hudif masilani ma'alaihi kotutif. Wa itu sani fa fil awal tahali tadi atas. Bisyarti akan wa itu batin dalam sinadi wa ada ta'ala. Asla mudafin sibi film mana semua fulan atau fan ajis malam ya. Fasnya min madiran wujita fi asnafin aw fi naja aunita. Al mudafu ilayya ilmu takalimi akhira ma'udifali yaksiri dalam yakumu talanggaro min mafauda. Wa rupatan wasi dengan tadi jami ugal ya kata kata. Wajib gum nafi wal wabi'in maka belawa itu maka fasru yahu. Fa alifan salim fil masurian hudalinin kelabu ya anasan. Ma'al masdari bil fi'il masaru ala haqqil amal mudafan aw syaratan aw ma'an. In kana fi'lu ma'an aw ma yahul ma'lahu ali ismi masdaril amal. Wa tajri ladhi utibala kami nasbin udirafin amal. Wajib ma isba umma jawa mar'a fil isbai ma ala fahasa. Malus fil fa'ili ka fil ismi fa'ilin fil amal in kanan mudi bimazidi. Awalnya sifa wa naw harfan ta aw nafan aw tasifatan aw musnada. Wa qad yakunu tamah tu fil urifa yastahi fal amal alladhi usif. Wa yakun sulata al-hukmudi wa baru imalu berhenti. Fa'alun ami fa'al bi kasratin fa'ilin badilu. Fa yastahiqu malahu min amali wa min fa'ilin qala da fa'ili. Amma sibal mafrad mis aw fi'il fil wa sawti aqsam amil. Wa sibidil imalitin wa tilwa wafidi wa walinas fil masi wa hunukadi.
Mansikitil imaliti wa tilwang wa fidi wa wal nasbi masiwa mukadi. Wajur awin sifati ilat mufatta mutaitu namalan Wa kullu ma kurru ismi fa'ili tasma maf'ul bila tafaduli. Wa kafilin su'alin maf'ul fi manum kal mutaka kapan tafi. Wa qad yudhafu ilas min murtafi ma'na kama fatul maqasidul mari. Abniyatul maswafiri falun dia semasdaril mu'atamin di salah satu karot terot. Fa'ila lazim babu bal pakarana baca nama Wa sahabat. fa'ala lazim misalaka adalah fa'ulu bidratin ka qada. Malam yakun mustajibkan fi'ala aw fa'ala dan fa'ili aw fa'ala. Awalun jindina ika bawatan lilna data quluba. Idza fu'alun aw li sautin aw samal sirana sautanil fa'ili kasahal. Ulatin fa'alat ni fa'alat asawla buwazit Wa ma tamu kali kali ma tafaqaduna kul kasyuf di wari. Wa ghairu di salah satu makisu mastaru ka kuti satak tisu. Wa zaki tazkiyatan asmila ismala man jamlan jamala. Pastaiti isi atatan semua akimi komatana golit dan data lazim. Malai akhirul mutaka makasih tulisan ini ketika Tiam jibasin kastawa duma mayar ba fi amsali ka talam lama. Filalun aw fa'ala tu fa'ala wajah makisan saniya la awala. Ifalal fa'ilun fa'ala fa'ir wa marasa ma watala. Wafalatun imaratin kacil sa wafilatun hayatin kacil sa. Jadi di salah satu termer sudah dia tidak jumpa. Abdatul asma'il fa'ilina wal maf'ulina wa syifati musyabihati biha. Ka fa'ilin juga isma fa'ilin dan itu salah satunya kunu ka huda. Wa qalun fi fa'al wa fa'il hurmatan bal qiyasu fa'il. Wa afalun fa'aluna wa asyiri wa nusudnya nawana wa nasari. Wafalun awna wa fa'ilun fi fa'ul kadami wal jamili wal filu jamul. Fa'afalun fi falin mafala bisul kali kurniana. Wa zinatul mudhari ismu fa'ilin min ghairi tisalasi kal masili. Wa zinatul mudhari ismu fa'ilin min ghairi tisalasi kal muasili. Maka serimatul akhir mutlaq wa dumi min sa'itin kasabaka. Wa in fa'ata tamil maka al salah maqul ngamis lil mudadar. Wafis min mafulin sulasin daurat kami kazi. Wafis min mafulin sulasin daurat jinatu mafilin ga'atin min khosor. Panah-panah dan anu fa'ilin al-ghadat tidak Wa sifatu musabihati bismi fa'ili sifatun istisna jar fa'ili mana dia misbah isma fa'ili. Wa sawba min lazimin hadiri ka tahirul qalbi kamil dhahiri. Wa manus min fa'ilin mu'atala ala latila di qad khutta. Wasabu mata malu fi musalab bafanuhu dasafafiyatun wajar. Rafiya wan sifat suruna alatuna ay masuk ke alam dasar. Dia mudafan amujuratan wala tajib dia man suma min akhla. Amin itu fatin tali wa malam sulfa wa bijawazi usima. Atajubu bi afalan tikbada ma ta'ajuba auji bi afal qabla majan biba. Wakilwa afalan sifana kama afa qalilaina wa astik bihima. Hakaman ini tak ada tapi karena indah hati mana ya. Wa fi khilafin haikit man lazima ma untas lawan min hutima. Fasuhuma min salis suri fa qabla fatin tama huridin ta. Agarati wasun yudai asala wakila. Agarati wasun yudai asala wakila sabi. Agarati wasun yudai asala wakila saking sabila fa'ila. Wa astida wa syata asikuma ya hukuma pada suratin akima. Mas tarul ati batu yang ada juga pada api juru di baju. Wa binudurikum likul matukil wala takis ala lati minun usir. Wa filu azal bilai qadama mamudu wa maswa bil jama. Afaslu bitarfina bi hafi car musamarun wal khabar bi takasakar. Lima wa bisa wa majara majruhuma. Filani ghairu mutasarrifaini lima wa bisa rafi al-ismail. Ini al-amru ini lima makan mau berkurang. Wa irfa'ani mukmiran fasiru bi mayyisin kan maka mam asyaru. Wa camun tamizin al fa'ilin dzarfi khilafun annu muqaddisar. Mama ma yasna khilaf fa'il fina ini mamanya qul fasilu. Wa yadkarun masu subatu mufata akhobaras min lasaya tu Wa apete. ikut menyusul di kapal ilmu namun kan amal. Wajal ka bisa sa wajal fa ulama bisa salah ya kunu kali mamusjala. Misluni mahabbatal fa'ilu zaman duri zaman faqala habala. Fa'ulid al-maqsus ayan kana la ta'dil bidah fawaidai masalah. Wa maswa darfa fiha ka afajir fil kawaduna datang yang muhakasir. Apal tafsir sini masuk ini menjual cuti apal ditafilu apal itu. Wa ma fi ila ta'jib nusil manin fi ila tadlisil. Fa afala tadrisulu apada takdiran awladan fi min insurida. Wa ilman kurin daf au curita ulsimatat kirar anu kanata. Watalu al-dibku wa mali marifah difadu wajah diutifadu wajah ini anti marifah. Ada ida nama makna dua iman tanil hawa tu nanti kurin. Wa intakum bidilin mustaqbil wa kana wa kana dan muqaddimah. Kam muslimin ma anta khairan wa la ta'ikbar ini taktibuna zulmarata. Harf udairan nasran mata agaba filan fakas itu sabata. Falan daro finasimin rofiki aulaki fadlu minasikiki. Anak tulis faufil irati asma al-iwan matun atau semua artinya kata. Anak tu tabi umuti masabat basmi ya wasim bihi talak. Kalau kita fit tarikh wa nan kirim lima talak kawrud bi komen kurama. Awalnya saya kiri wa tatir ausyo makal filif aku kafau. Wan ati mustaqim kasofi wa darib wa shibihi kadawadi wa munasib. Mana tu bujenatin menakar orang dia semua itu semua. Wa rabbuna subhanahu wa ta'ala ika ada di tolak bi fa'ina tafaqala amitu sibi. Mana atau bi masarin kasira fa tazamul ifrata wa tadkira. Wa na tu gor wahidin idah talak katiban farigula idah talak. Wan adama mulai wahid mana wa amali atsfi bi ghairi sisna. Ini tim pasoro dapat tapi ini dikirim. Wa ta'awas binya kama ayana bi dunya bada kamulina. Farfa awin sip ing kota tamun miro muntataan ana siban layet haro. Wa man minal ma'ruf wa nati yaqil ya tuzuhat wa finati yaqil. Atau gitu finasi au fil aini ismu kita ma'adamiri topako mu'akate. Semua nabi aku yang tadi amal sawah kita tidak mengatakan.
Bakulan liku bisumul wakil kita sampai kita bermusalah. Fasamalu adam bakulin fa'ilah min amal fitau kiting bisa nafilah. Kabadan kulin agak fi asma'a jama'a asma'ina suma jama'a. Waduna kulin fajatsi wa asma'u jam'a wa asma'una suma juma'u. Wa ifi tawi tamangkul ifi an mahati tasrut min musalli. Magna bikil fi musana wakilaan wasnifala wa wasnifala. Fa itu akid dhamir mutasil bin nafsi wala ini fa ta'tal fasil. Ana ini darah apa terima kasih mawal ko itu la yata sama. Wa ma min tawkiti wa fi yati mukarraran wa qali katriji. Ala tu ikaf tamir mutasil lama ala kula di usul. Kada luru gugura mata salah bijawaban kana amata pada. Awan warar fil ladzi qatin fasal akid fi qura dhamir ini tasal. Al-atfu imma tubayanan aw nasab kalau garotil anafa ya nama sabab. Satu bayanin tapi usyuku sifah hakikatul qasifi mukashifah. Aulian min fadil awalina min fadil awalina awali. Kepada pun dari munakar ini kami pun dari mu'arafa ini. Sholihan ibadaliyatin min rafi ghairi nam ya gulam ya'muru. Wanawi bisa dabihin bakri walai sa'yab tulah fil mardi. Atfu nasafi kali bihatin mukrihin atfu nasab kasus bihutin wasana masota. Aku mutlakan biwan sama kata maka kita sekun Bos bi asalkan bos bubar lalak kalam ya dulu nanti tola. Wa tifi wa sabikan awalai kafil mi amusoiban muwafiqah. Wa tifi wa sabikan awalai kafil mi amusoiban muwafiqah. Maksudnya atfaradi la yughni masbuka safa ada wabni. Wal fauli tartibi biti soli wa sumali tartibi biti soli. khusus di fa'in akamali sasila ala ladi fakara anausi. Bahkan bi adati pada kulli wala yakunu illa wa tali di dalam. Wa ambi atif isra hamzatasiya al hamzatin alaf di ayan mulia. Harubama usbita tilam jatuhin kana khabar mana fi hadfi yaumin. Wa fi tain wa fi mana kali wa fatin takumi ma fi fihi khalat. Kira tu kasin di awal abinya kepada dia dengan Harubama akabatin wa wa'id dalam min fitulun billah siman kada. Mislu afil kasi imasaniya finawi imadi wa imanaiya. Wa ulil lakina fan au nayan walani ta'an au amrana sebatan tala. Wa fil kalakin pada nasbaiha kalam kun fi marfa'in kaltaiha. Panggul dia disebut nama Allah fakar mustati wa anjab. Wa inalan damira rafil mutasil ataf tafsil bidan biril mufasil. Afasul ma wa fil lafaz min yarid finnan li fasyan wa dafa takif. Fa'udhu khafituna ta'atana la damira khafituna jimal qatu ila. Walaysa idi laziman iqad atafin nadmi wa nasfi soli nisbata. Kau ketika pemana atau hati Allah ikhlas sayang. Ya fi amil muzalikat bagi mamuru tafali wa min tuki. Bihatri amin. Bihatri. Ya fi amil muzalikat bagi mamuru tafali wa min tuki. Wa atwas wa in batau nasabi wa atkal fil alal fil yasfi. Fatib alas misi fil wa aksalis nama saja salah. Al-fatalu atafil maqsudu fil hukmi fil wasitatin wal musanna fatala. Tapi kenapa tuh amal sama alili pakam ada di Badal idrobisun kosta sagi baduna pasti kala jadi sulit. Kazuru khalitan qabla yada wa arifu haka wa qabla muda. Kami damir hadir dhahir la tubtilu ila ma yakhatudan jala. Awi pada berkan awi istimala ka anak abdi haja kastamala. Badal bagaimana yang seorang karena ada saya kan Wa yabdalu filu manafil kama yasilila yastai binayuan. Annita wa limuna tanai au kana iya wa ay wa hakada ayatu ma ya. Alhamdulillah tani wa bani manatib aya wa gor wa dalla satulib. Wa ghairu man tufil mamad mari macam mustabasan qad yu'araf alama. Pada kata cincin masyarakat kalau yang mau pasrah Wa bil ma'ruf min adam fadala ladhi rafi qad uhida. Wan min dima ma pana qabla niza wa rujura mudrati fina intutita. Fal muratan man qura wal mutafawashi bahwa semati man khilafa. Wa nauzatin bima waftahana min awi azaitun nasaitina tahin. Madamu illam yadibna lama awal imna yang berarti Wa mu'am semati raranu ya namil mana us ka min fuyina. Apitiraran khususam uyawan ilmu Allah wa mahil jumal. Fal asaru wa ma fi tawidi wa syada ya Allah ma fi qaridi. Faslun kita fil munada. Tapi ada dami mudafatu ana al-alzimu nasban ka azaitu tahiyal. masih rufa awal jika sana kamu stadium masa kena Wa yakum masubal man fi ka fi wa jini wa fi yuntafa. Ayuh masubal batu sifah hikmatu. Ayuh masubal batu sifah yalzamu bi rafila dan marifah. Wa ayyuhada ayyuhala dewa tawas wa ayyin bisi wa tayurat. Duisha rodin ain fi sifah in kana tarkuha yufitul ma'rifah. Inawi saja sautul awas yang lazim sana ngadu makta awalan tusuk. Al munada mudafila al mutakallim majal mundaswa ini dafliya ka abdi ya. Wafatun aw kasran ma hasilnya samar fi yabna umayyah ibn amala mafar. Afinita abadi ummati arat wa aksara abtaha min al-taibat. Asmaul azama kinita wa kullu baduma yukhasu kinita luman wa kada wa farata. Satu ini saya sini kau kasih nak berkata masalah. Fasha fi sabi dukuri fu al wala takis wajura fi syiri bulu. Al istighosa idza sugisa sunnatan hum kita bila mimaftuan kaya lan murtado. Faftah mu'amar tufi'in karar kaya fi siwat tarika bil kasriyah. Walamu maslu bisa apa alif wa mislu usmun ta'jubin ulif. Anut kamal menada jaliman di nama dalam itu pala mau bina. Wa untuk masuk bila disar kabir rasan jamia liwa menafar. Amuntal man bisul bil alimat wa in kana misla hudif. Kata-kata menulati bi kamal bin siratan agorian dan amal. Wa syarlahat man aulihi mujanisan yakunil fadhi fi wal himila Kau bisa. kan kita saat ini dari anda siapa yang tahu lah. Wa qawla abdi wa dan man fi nidaya sukuni abda. At-tarkhim ta'iman yajib ayran menada kai su'afi man da'a su'ada. Wa cawisan mudlakan fi kulli ma'un disabil hawala 35.
bihatwiha wa firubatu wa dula tarhima ma min hadihil hat qala ila rubaya kama qala lam duna itu fatin wasna kemudian Omal akhiri dikila ditala isi talang sakanam kamila. Arba'atan wa syaitan wal khulfu fi Arba'atan wa syaitan wal khulfu fi wa ya'in bima fatun kufi. Fala tujah dik nurat kubin wa qadar khamsumatin wa ta'amrun aqal. wa ina wa tatahat fi mahdif inyak in fabakias tamil fi mafi ulif baca alu in dan mati kawan akan nabi akhirnya tentunya Fakul awal bisa mudaya semuanya sampai alasan dia. Wal tazimil awala fika muslimah wa jawizil wajhaini fika maslama. Fala tira rahmut tunaita malinita yasruna wa ahmada. Alihtisasu kanitian tunaya kayal fata fisrir dunia maka jura taduna ayin dulu al kamis lima mul urufa asma motor At-tahdiru wal ihra iya ka syarwana undang sama hadir bi masjid wajib. Fatuna asm dalani yang subah masih bawah satru fi ila zama. Ilam alat bae takrori kata agama ya dasari. asyata iya wa iyahu asyad wa ansabilul qasliman wa sadakat akan hadar bila ia selama berhenti fi maka kesulitan Asmaul afali wal asati mana ba'an fil kasyatan wa sawasmu ila kata awhama. Wa fi manaf al ka'amina kasr wa ghairu kawai wa hina tanazzur. Al-filimin asmaya laika wa kadatuna kamalika. Qadaru wa tabelhanas ka ini wa yang alanil khafdu mastaro ini malimatan ibu amin amala wa lima itu fil amal Wa kumita gede ladi unawalu mina wa ta'rifu siwa ubayinu. Wa fi khutifa ma la yakulu min mushbis min fil sultan yaj'alu. Hadalati at-taika dan al-qafal zaminana wa anif wa qalasab. nuna tawfiti li fil tawfitin binuna ihma kanuna idha kana maksikan huma kita ni kaya kalau kaya ada telah tidak sampai Wa usbi asladun wa asbubal wala lakin kalam yaduru lakin tola. Wa usbi asladun wa asbubal wala lakin kalam yaduru lakin tola. Wa ghairu imamin tawalikul jaza wa akhiran ma akati takabbuza. Ashkulu ke balamut marin dan dimacana samin dakharu ingat ulima. wal mudmarah tifanahu lal alif in yakun fi akhiril fili alif wal mudmarah tifanahu ilal alif in yakun fi akhiril fili alif waktu kata nisakin di bapak dahulu kata tinggal Wa tifu min fiha tani wa. Waj'alhu minhu. baca alumin rafi'an berilla wal walian kasena sahya Wa tifu min fiha tani wa fi wa ya syafum jalisun kufi. Law syai'in ya'idu bil kasri wa yaqamu syawun wa dun musawiya. Al-azamul qaidul qawni wadi. Law syai'in ya'idu bil kasri wa yaqamu syawun wa dun musawiya. Dalam takak khuyatan batu alif lakin sajidatan kasra alif. wa alifan zid qablaha muakita filan ilanuni isnasi usnida waktu kata nisakin di bapak dahulu kata tinggal tadi Wardu lidah tafsir fil waqi wa min ajliha fil nafsi kana utima. Abdilan dapat dapatin alifa wafan kama taqulu fi kifan kifa. Malayan syarif asurfatan wa inna bayina mana bihi yakunu ismam bina. alifu tanisimut lakan mana faladi hawahu kama waqa wa zaita fala nabi wasin salibin ayrobi taita muslimin Wa suwaslun wa sunna fala mamna'at an sibita kashala. Aliyana aridul waswiya ka arba'in wa aridul ismiyah. Fala tamul qaidul qawni wadi fal waswas fal surafu muni. wasalun wa yahlun wa af'al masrufatun aqadnya nanal manha waman atin mawasin berdua lima sana usia sewa Wa sunna masna sunna sakau ma min wahidil arbil fal ulama. Aku ucapin mushbin wa fa'ila awil ma fa'ila biman kafila. Maka tilal min kal jawari rafan wa jaran ajri kasari. walisaru bila fi hadzal jam'i syakahulik ada umum al manhi wa ini subnya fi malaibi fa insuruhu man ini Wal ulama min asrafu meraka tarkiba majna wa ma'ti kariba. Kadaka hawi zaite falana ka utofana ka asbihana. Katamu ana sumhi'an mutlaka wa syartu ma'un ari kaunur taqa. wa fasalasi aqatira asaqar au zaitinis mamra'atin lasmu dzakar wajahani bila tingkat kerja dapat kata kain dawal ma'afah Wala jamil wa dibatrik fi masjidin ala sanasi surufum tana. Kadaka dunga sanya khusul fila aw ghalibin ka ahmadil wa ya'la. Kama yasiru alaman min di alif cita dari hakim fala yasan syarif. wal alama na sarfahu ila tilaka fa ali tawqidi au qasu'ala al-adwa dari kemana asal tapi tadi ini pasti Wabila akas fa'ali ala mamana sawa wa nati sama. Inda tamim nasifana nufira wa kalimat ta'rifu fi asara. Kama yakunu min man kusan rafi rabi nahjan jawari natafi. wali tiradin au tanasubin surif dan mani wal masrufu fatla yang surif ya Abu Fili irhamu dari anidai juru dominasi penajazin kada santu Wabila nisibu wa kabadabian la bada ilmu wa dimi batidun. Fasubiya wa rafasai wa takitahi fa wa minana fa wa mutarid. Abaduhum ahmalan hamlan alama ukhtiya haitsu sabat amala. wa nasatu bi idanil mustaqbala in sutirat wal filu batu musalla aku belajar minuman sinaka ila membati atnaka Wa bainal wala menjarin lil tuzim idara nasibatan wa inudim. Lafa ana min mundhuran aw mutmira min badina fi kana hatan udmira. Kadaga bada au daya sufi mawti ya hatta awi ala qabi. wa fataha tahakada itmaru'an hatmul qatut hatta tasuru tahazan telah kata kalam amu alam berifana itu mustaqbala Wa bada fatwa bina fin atala maduna wa sadru asmun nasab. Walau kal fa intufid wa ma makala takun jadan wa tudhiral jaza. Kabada ghairi nas bisas man tabat ilas kalim wal tasawwur kusik. wa syatu jasmin badanahin antando il qabla la tunata khulu fi nyaqo
Wal amru in kana bi ghairi fa'il fala tansib jawabahu jazman. wal fi'lu badal fa'il fi rajul musib kalas bima ila tamani nasib Wa in alas min khalisin fi'lu nutir tansibu an sabitan amun hadith. asyada harf wa rasul fi siwa ma marafa wal minum man rawa awamilul jasmi fil filla wala min talikan da jasma fil filiha pada bila malama Wajib bima manama wa mama ayyama kalima ayyama ikma. wa sama ana wa harfi lima kain wa badal adawati asma Filaniya kadid nasyatun kudin wa yasul jaza'u wa jawabun usima. Kemudian amudari aini dan fi ma amda khalifaini wa pada ma dirofu kata salasan wa rafu pada mudari wahan Maka dipakat menjawab dan rajul syarikatin nagori alam menjawab. padahal berfaedah musajalah kata judul dan faqa Al fulu min badal jaza'i yaktarin bil fa'awi lawi taslisin qamin. Baca semana orang sudah film nasrafa apa ini sebenarnya teknik tunifa wa syartu yubni an jawabin qatulib wal aqsuqatati inil mana fuhim Waktu kita istimewa isyar kena baca jawab ma akhir takwa intazam. wa inna wala yaqab butuh kabar satu roh jumlah kamila hadar Wa rubbama rujiya ba'da qasami syarut biladi khabaran muqaddami. Kaslola wala harfu sarjan fi mudi ma yaqilillahu mustaqbalan fil kubin wa ya fil ikhtisasi fil fili kain lakinna anna law fiha qatakarin Wa imu dari intala syarika ila mudina wa dari kita. amma wala ma amaka ma yakum min syai'in wa falitil wa wujuban ulifa Wa adzil faqala fi nasrin idzal amiku qawlun ma'a qawlun bidah. wala ma yal zamanul ibtida'i tamdinaan wa wujudana qata wa fi ma tahdidu miswahalla ala wa awliyan fila Apa jadi asim bil musnad di wa abi dari ma akhari. alik baru biladi wal alif wala mimakal ahbiran biladi khabar anil ladhi mubtada'an Wa qabistaqal masya wa khawas itu sila itu khalaf mutakmilah. nah wala ni darab dua sadan pada darab dua sadan karena pada ma khada wa fil ladini waladina walati akhir murayyan fakum muskifi Qabul ta'khirun ta'rif bila di Qabul ta'khirun ta'rif bila ukhiraan guna kutubina. katal gina anu bi'aj nabi wa bi mumarin safara imarokam Baru nabi al anfatin ma yakunu fi'lu kata qadama. Yaswa hasa waslatin min huli alfa sogi wakin min waka wa batal wa yakun rafaat silatul al damira wa rahu fi nawang hasol Ang ada tu salah satu kita ikut asyaraf wa timah hatu mudakaran. Fiti tijari bal mumai jaji bujama bilati kilati kilasari Pamiatan wal alfali fardi alim pamiatan bil jamina jan kutriti. wa hadat ruaswal biasa merakiban kawasitan mati tindakan wa qala tani fi ihda asyrah wa sinu fiha andani mikasra Sama ahli akadin ma kita mama apa aja kata atas. wali salah satu nanti sadar wa makaina wa main ruki bama kedima Fa oli asyur tanate wa asara isna idam sata sya'al zagara. waljali gawri rafi warfa bil alif wal khatu wa fi jisi wa maulif wa mayyizil isrin alati sina fi wahidin ka arba'ina hina Namanya semua kapan bimis nama Isa ismu fasalin. wa inu difadatu murakaba yakal bina wa tuju kajirabu Masu muni sani fama faqo ila asyaratin ka fa'ilan min fa'ala. Waktimu pitani semut dawa mata kata fatul khairan biqarita wa indurid badaladi min hukunitum di filahi mislu batin Wa bayini indu rijal al-qalim sama hukum majari malum. wa ina rata misla sanis na ilmu murakaban wajib bentar kibaini Fa'ilan bihalata ya adi fi'ila murakabin bimmatan wa fi. Farsat isni nabi hati asyara wa nahiya qabla yang istinaturo wa batil fa'ilamin lati atat bi halataihi qabla wa min yutamat Kama ka'in wa kada mengisi istiqam hitam di musim nama Isa ismu akan sama. wa jijan tajuru min waro ilmaliyat kama fajari mudaro Masamila namu firon ka asyara omiatin ka kamri jalin amara. hakam kain wa kada tak hakam ka ada hakam kain wa kada wa tasib tami jadanin au fi silman dusib al hikayah iki bi ayyi malimang kurin su'il an rubiha fil waqfi aw hina tasil Bahwa fani di malimang kurin timbangan di mahar muka kan wasbian. wa kul manani wa manani badalil fani bibnani wa sakin adili Fakoliman qala atan bin mananun qablatan musana muskana. al fadhu nasr wa salita wal alif liman fi isilida bin niswatin kalif aqul manun awal manina muskana ila jaqa mali qaumin futona Ina silfalak teman layak kali fana di mana nanti man dari. wal alamaki hana umi batiman in aliyatun alifin biaktaron Hatta nis alamatu tanisi taun awani wa fi asamin qataru takal katib. wa yurah takfir bidamiri wa nahi karata bitasgiri wala tali farqatan faula aslan lam mifala wal mifila Katakan ni kalau nama tadi tak ini dia terus berhenti. wa min fa'ilin ka qatil ini tapi masuk wa qali bani takam tani Alifu tanis nidatu qasiru ada tomatin au unsal gurri. al isyhar fil mabani ula yubtihi wasnu uruba wa tula wa marata wa wasnu fala jam'a wa masaran aw sifatan kasab'a Aku baru semasi pada mikrofis sama kata ka ulah tama sukar wa juli wariyati istingdaro Lima dia fa'ala wa afila salah salah ini wa fa'lala. Semua fi alaf ula faula wa fa'ila wa fula wa mutlaqal fa wal mutlaqal aini fa'ala wa qadam mutlaqal fa'i fa'ala mufida Anak suruh mamputu. Anak suruh mamputu. Kita semuanya coba mimpin. Berapa kata-kata ada yang berbahasa. halina jadi ilmu al yakhri subutu ka sabika fikiyasi dohidi Fa'ilin wa fa'alin fi jami maka fi'latin wa fa'latin au tuma. Kamastaha qabla akhir alif Kamastaha qabla akhir alif armadu fi nadhiri hatan urif
Kamasdarin fil ladzi qad kutiya fi hamzi wasli kar'a wa qarta'a. Di mana diri dapat sunatan matin bunatul hijau kafir. Apa sudah mati tiro ramus mau alai wal asbu kul ya kau. Kaifiyatu tasniyatil maksuri wa lam tuti wa jam'i ma taswihan. Akhiru maksurin tusanni alhu ya in kana an salah satu murtaqiya. Adalah dinya asrul fatal samitilah di umira kamata. Figuri da tuklaqu wa wanil alif wa ulihal makana qabla fatulin. Maka sawa akhiran semua dan bisa kaya. Ibawin anjin wa gurmatu bi syahir wa masyata ala nakul kusir. Azim minal maksuri fi jamin alahatil musalama fi takamala. Arbatan faisatan mal khawafi wa in wa in fi ma khatahu fi. Fa'alif qabla fi tanisi. Fa'alif qabla fi tasliyah wa ta'dhi ta'zimanatan hiya. Fa'alif qabla fi tasliyah wa ta'dhi ta'zimanatan hiya. Kalimat ini sudah semuanya bisa ini ka'ahu Insakinal ini makna sabatan mutataman bitai abu jaroda. Pasakin Italia ghorafati au khafifu fil fatih fakulan qatra'u. Pamana o isbaka sinsirwa wasbatan wasudaka sinsirwa. Fi wa ghairu wa nadirun au tirarun ghairu ma qatamduhu au wa ghairu wa nadirun au tirarun ghairu ma qatamduhu au li unasin indama. campur tafsiri akhilatin aku semua bila semata aku semua gila. Mabadu jadi kesuatan makna yang fi ka arti lima asuja ka sufi. Fa linis fansa ainan akhulu wali rubai isman aidun ja'alu. In kana kal anak wadra fi matiratan ismu adna harufi. Wa ghairu ma afalu fi mutfarid min aslasi yasfi am fa'ali nyarid. Wakil pun anda mau bilang bukan kau suruh Ismu mudzakkar rubai bi masalisi afilatan hum mutarat. Walzamu fi fa'ilin au fa'ali musayyibai tadifin au i'lali. Qulun nawi ahmaran hamra wa fi'atan sa'atuna kunyudra. Wa khulul ismin mutbain bi marqat sida qabla lamin ilalan faqat. malam itu apil amitul alif kafualin cemali kulat mirip. Wa nawi kubru wal filati bi ala kayaji ujamu wala fu'al. Finawi ramin dzatiratin fa'ala wa sya'ana au kamilin wa kamala. Fa'ala li wasan ka qatil wa saminu halikin maitan fi qamin. Bifulin isman sohalaman fi alah wal qadru fi falin wa fi'lan qulalah. Kafuali faidan faidan rasulina wali nawabila. Wa mislu fu'al fi madhkura wa mithlu ma la manadara. Fatum nafatun falu nafalatun fi'alun ma qala fi ma'inul yamin huma. Akifu ulil fa'ilin nawi ka wa fu'al najan lahu fi alam lam yakun fi lam didalu. Aw yakum mudafan wa mislu fa'ali dutta wa fi'lun maf'ulin qabli. Tapi fa'ilin nasaqalin kata tapi musuh ada negara. Wa syawi wa sanala falana a'um sayyi wa ulana. Kami seluruh bola atau lazamu finawi tawilin wa tawilatin tafi. Tapi fu'ulun fa'ilun nawi kapati wa khasu wa la daga torit. Bifulin isman mutlaqa fa wa fa'al lahu wa mifu alifi lan muhasol. Masyafi itu maka imam adalah nama pula tidur. Wa fa'alan isman wa fa'ala wa fa'al garum alil aini fu'lan syamal. Wali karimin wa bakhin fa'ala kadzalima do maka cuila. Wa nafa'an wa filal fil mu'allaman namut afana garata kakon. Fawailun li fawali wa fa'ali wa fa'ila ma nahwi kahili. Makhalidin wasalin wa fa'ila wa syafati karisi mana Wa masalah. bi fa'ila isman fa'ala syabau dadaina muzala. Fil fa'ali wal fa'ala jami'a suhra wal azra wal kasfa'a. Fil fa'ali wal fa'ala jami'a suhra wal azra wal kasfa'a. Wajal fa'ali ya li ghairi. Wajal fa'ali ya li ghairi dinasab. Wajal fa'ali ya li ghairi dinasab suritakal kursi tajba ila rabb. Wa bi fa'alin la wa shibhin daqa fi jami' ma faqasala satir taqa. Menurut Imam Adawi masih cukup akhir itu biasa. Wa rabbi usyadu bil masjid wa yadhubu nama kita ma'adat. Wa zaitala tiruba idzibu malam gunanan isra la tama. Pasina wa taman kamus tatin azid iditinan sapa kama mukhil. Wal mimu aula min siwa fil baqa wal hamzi wal ya mislahu in sataqa. Wal ya alal waqti jama' sama kafisatin fa hum minna. Wa qayaru fi zalika sarwata wa kalimatu kal alam da. At-taswir fa'ilan ij'al sulas ya idza sawartahu aku zain min qadha. Fa'il ma fa'il lima fa'a wa jarin tirna min tirahima. Wa ma fi limunda jami usul fihi la amsilati tasghiri sil. Jadi tapi dia kepada pintara batu istri mana. Wa haidun hal qiyas kullu ma khalafa li babaini umar wisima. Itu lihat taswir min qabil alam talisan amma tatil fatul hatam. Kata kama mata ta'afal sabak aw mata sakrana wa ma fil tahak. Fa'alifu tanisihi sumutta wa ta'uhu munfasilaini ukta. Karena itu akhirnya sebuah semenjak negara ini merakati. Wa kata jari wa ala nami baca arba'in ka syafara. Aku turun fi salamat ala tasniyatin au jami taswiin jala. Wa la fatana sinta qasri. Wa ala fatana sinta qasri. Ada tu. Aku turun fi salamat ala tasniyatin au jami taswiin jala. Wa ala fatana sinta qasri. Zul kasri mata. Tul qasri mata zata al arfatin asbuta. Wa inda daskiri hubara khairi fila hubara fadri wal hubayiri. Baru di asisania nama kali fatmatan suruh yang aku jasuk. Bahaya itu. Wasanda.
Masyata fi idin uyat wa qad min jama' min damani tashkilin ulim. Wa alifu salim majid yujalu wa man kadzamal aslu fi yujhalu. Maka mirip mengkusifit tasgiri malam yang lam ya figura tak isalisan kama. Wa man bi tarhimi yuswa wa ruktafa fil asli kalau tafiyan al mitofa. Wa man bi tasgiri yuswa wa ruktafa fil asli kalau tafiyan al mitofa. Dia tak disini suratan manasin arin sunai singkas. Malam yakun kita iro kalatiga malam yakun kita iro kalatiga caciri wa bakar wa khamsi. Wa jaya tarqudun alaf sinan darlah kuta fi masulasiyan kasar. Asal huruf sudah dan ladi wadamal furu imin adawati. Anasabu yan kaya kursi yuza tulin asab makuluma tali kasku wajib. Islam lima kawal di kota tak disini mata kau dah Wa inda kun darba udasan sakan bakal wa wa hasan. Nashibal mulki wal asli mala wa lil asli qalbun yutama. Wa alif al jasa arba'an asal kata kaya malakosil khamisan hasil. Wal hatu fi rafi'an hakumin qalbin wa hatu qalbu saslisin yain. Wa awli bikum fi dengan maka ya fulun aidan Wa muhtafil. khilaf al marmawi wa khilaf istimali marmiyu. Wa nau hayin falsani wajib wa tudwa wan iyakun anhu kulib. Wa alamat asnatin jadi nasab amis dan dapat sampai tasahil macam. Asalisun minah tayyibin hudif wa syatata iyun makulan fil alif. Fakalian di fa'ilat itu semua fa'alin di fa'ilat penting. Wa alhakum ala lam nariya minal misalaini fi mata uliya. Hatta mamu makanaka tawila wa hakadha makanaka jalila. Wa hamzuti matnuna lebih nasab maka nafitasnya dan naun tasab. Wan subli sodri jumlatin wa sodri ma'ruki kamasan walisan itamama. Itu fatan mutluatan bikin malau tadi bisa nilang. Lima siwa dan sumbalin awali malam ikhaf lafsun ka abdi asyali. Wajbur burat dilama min udhif jawazan lam yakun radhu ulif. Kecap metasnya au fetas niyah wa hakmat berbiah tidak biah. Tapi akhir uhtan wakib ni pinta al-hikmah yunusu abda hafata. Mulai bisa nyanyi sunai sami jadi kalau lagi. Wa yakun kasyati manfaati masbaru wa fatu anil tuzim. Wa yakun kasyati manfaati masbaru wa fatu anil tuzim. Wa alifan tidak wa waitat kurasi pada jam'i lam syabi waitan bil wati. Kama fa'al fa'il. Inasabin anan ya kabil. Wa wiru ma'aslah tahu muqarrara ala ladhi yuqalu minhul musiro. Taminan isrofatin al-alifa wa qanatul wa qadifatin mu'inifa. Wa tihli wa fi sifati rori sunata wa rifati fil idmari. Fa ashbad idzan munawan fa ashbad idzan munawanan sifa alifan makinun wa kulib. Wahat saya makosi ditanini malam seorang disebut kalama. Wa wiru di tanwini fil aksi wa fi nahi burilu zumuratil yakufi. Wa wiru di tanwini fil aksi wa fi nahi burilu zumuratil yakufi. Wawira tak disin maharaji sakin au kifra mataharuji. Wa usmi bintu mata akil mutifa malaysa hamzan wa qailan ikofa. Muharokan wa harokatin kula sakinin tahriku la yudola. Wa anak lefat ke kisbal mujina ya roh basrul kofina kola. Wa naklu in yuhtan nadiru mutani wa zakafi mabusi laisa yang bani. Kalau kita tak disilis ngaji ilan apa bisa gini sih Wa qala tabi jamitasi wa madu wa kurutin fil asing tama. Fakih biasa ta'ala fi'il mu'al fi ghairi. Fakih biasa ta'ala fi'il mu'al fi hati akhirin ka atiman sa'al. Kalau sehat pun festival pakai au kayak macam mana kalau au. Kalau sehat pun festival pakai au kayak macam mana au. Wa ma fil istifhami injurat mutif alif wa qawliha la indakif. Kalau sehat pun festival maka pada bismillah bakal tidak nakal. Wa wasadil hayyi ajid kulli ma hurika tarika bina ila zimma. Wa usula bi tarikin bina uti masyada fil mutamistusina. Para pemain utara jelas lima lelaki nasional rasa minta terima. Alimalah alif al mutalafi yang mitorof amil kada waki minhu ya kholaf. Cuma masjitin asudutin dari mata dia tak nisi malah cuma. Wa kata badulu ini pilihnya ila fitu kamati kafatin. Kata kata lil wa fasul subir bina fi hati bina ma ka jahit bi atir. Tapi ulun omina warasa ini pasti dah bisa bil. Kasran wa faslul hakala fasl yuat. Kasran wa faslul hakala fasl yuat. Fatirha maka manumil lam yuswat. Fakar bu istilah komentar yang kasih awal kalau Jika namanya kabupaten muntasal abadan bin Abi Alfaini Fusil. Kata idza kutima ma la kasir ayas. Kata idza kutima ma la kasir ayas bin surah kasir kan bina bibir. Kada ku ada nabi dari mama yarin jadi awak sin awin nak sundama. Wala tumil isakafi lam yanasil wal kafuqad yujibu huma yang hasil. Amal di tanah sun tidak tak isi bahkan mata salah. Walau tumil malam yanal tamakuna tuna samai goro wa gorona. Berfata kau belakang sirah ini fitaraf amin kalil aksari min tungkar ulang. Wah, kau minta sin khorofi sin simi. Wanawi wal khawfi. Wanawi di wal khawfi kalim limi. At-tasrifu Aku minta sin khorofi sin simi wanawi di wal khawfi kalim limi. fa'alifu tanisi fa'alifu aksara min aslaini sahabat saya itu bigo rimaini.
Ada idza kutima malam kasir au yaskin sudah kasihkan bitawimir. Barani duna masjidin. Tuna masjidin au sudutin wa lima ta'aliyah tak nisi malau tinggal. Terus. Wa katabatul anif ilayhi wa lafitu kamati khawatin. Ada idza kutima malam kasir au yaskin sudah kasihkan bitawimir. Duna masjidin. Tuna masjidin au sudutin wa lima ta'aliyah tak nisi malau tinggal. Wa katabatul anif ilayhi wa lafitu kamati khawatin. Ada idza kutima malam kasir au yaskin. Kada tali. Kada katalnya wal muslimu bil khair nama kacaifi hadir. Kada kama tali kasan au yali tali ya kasan au sukun kat wali. Atas rifu harfun wasifu Kasran wa faslul ya. kasran wa faslul ya kasran wa faslul ha alaf kasran wa faslul ha wa faslul kasran wa faslul ha alaf faslun yu'at fatir hamakam man yumilhu lam yuswat. Harfu istilah yakufu mutaran kasin au ya kada takfur. Kana ma yakun batu mutasalama dar kana fi fusin. Ada idza kutima malam kasir au yaskin sudah kasihkan bitawimir. Maka mustal maron kafu bikasiro kagari man ajfu. Wala domili sababi lam yatasil wal kafu qad yujibu ma wal kalfu qad yujibu ma yang fasil. Dapat malu di tanasib bila ta'in siwa ugama ta'ala. Wala tumil malam yana tambah kuna tuna sama igoro wa gorona. Wal fataka bla kasirun fi taraf amin kalil aksari mil tufal kulaf. Kata nanti tali hatane sifi wakfin dama kana guru alifi. Atas rifu harfun wasifuhu minasar fiferi kama siwah ma fitasrifi hari. Oleh saat namin sulasi ini rokok belakang susu mahwiro. Kamu das minum cinta cerita wa yusafi fama sab'an ada. Aghairu akhir sulah kita madu maksir wajitas kina sani taum. Kafe urun uminawal asli yakin fasin takhisa firmi fu'il. Waktama du mawasiri sani imen spili sulasi nozin nawidumin. Kamu tahu arti menjadi tawar suatu masih tanah. Ismin mujarradil rubain fa'alalu wa fi'lilun wa fi'lalu wa fu'lulu. Wa fi alif lalu ma ila kama fa'alalin hawa fa'lalina. Ada fa'ali rafi larama qayar li setiap awin nak sendama. Wal harfu in yazam fa aslu waladi la yazamu zaitu mislu tahdudi. Ini fi'in qabil usulati wa sunnah. Wal harfu in yazam fa aslu waladi la yazamu zaitu mislu tahdudi. Ini fi'in qabil usulati wa sunnah. Wazin wa zaitun. Wasin wa zaitun berarti tufi. Wadai fil maida sabaki qara ijab wa qafi fustuqi. Wa ayaku zaitu di fal asli fa'ala fil wazi malil asli. Maka minta sini khuruf simsimi wa nahwi wal khuruf fi kalim limi. Fa alifu aksar min aslaini sahabat zaitu fi ghairi maini. Wal yakada wal wa illam nafu akama ma fi yu'in wa kan. Wa kata hamzin wa mim musabbaka salah satu tasil wa tahaqqaq. Katakan hamzin afnu fata alif aksara min harfaini labdu radif. Wa hana fil akhir kalam siwa fi nami godan pada asalatan kufi. Wa tawfitani siwal mudhari'ah wa nawil istifali kal mutawa'ah. Wa tawfitani siwal mudhari'ah wa nawil istifali kal mutawa'ah. Wala waqfan. Walau kan kalimah walan tarawana wa nauti israt misiro. Wa man ziyadatan bila kati sabat illa tabayan hujatun kahadilat. Aslun fi ziyadatil hamzatil wasfi lil wasfi hamzah sabiqun la yasbutu ila idza putibi kasas bitu. Fawali fil madini tawa ala aksara min arba'atin naun jala. Wal amri wal masdari min huwa kadza amrun sulasi kasyawam diwang fuda. Wa fi sinis tinit numin sumi wasin wa in wa ta'in sembati. Wa munam jual kata wa yabdalu matan ul islami ayu sahalu. Al ibtal arufil ibtali hatta tamuti fa abtilil hamzata min wawin wa ya. Akhirani desan yal hamzani min. Akhirani soal alifin. Akhirani alifin sita wa fi fa ilama ulana ayna dabdafi. Wal madu zita salisan fi waiti hamzan yurafil misli kal qolaiki. Kada kasani layina ini tanah kamata maka kada kasani naifa. Waqta mawrid dalam zaya fi mawa'il laman wa fi misli rawatin ju'il. Awana hamzan awalan wa ma yurut fa di huwa shibu fi al ashud. Amatani tilsan yalam sini min hamzaini min kilmatinin natin ka asra tamin. Inyuftahi srodom min awfadin kolab wawan wayan kas isro kasri yang oleh. Terus melakukan kata amal yang tambahkan asal malam guna binatang. Pada kali amat lakukan jawab mana wajib bisa nih Waya anik lebih alifan kasmantala au ya atasurin dua winda pala. Fi akhir akabatat ini si awasiyah jadi falana da terau. Fi masdaril mutalimin fi masdaril mutali'in al rafi'al
minggu sohiun goli penahu diwal. Wajamudi ainin ila wasakan hakum ita dilubi yang soal. Wa sahahu fi ala tanam fi al wa jani wal ilam ala kaihal. Kalau laman batapan yang kolakal mu'toyan yurdoyani wa wajab. Itali wawen batakan sanji alif. Itali wawen batakan alif ya kemungkinan bidara turif. Wa yusarul madmumu fi jamin kama yaquluhi mun inda jamiyah yama. Kawanis rotomiru telemata uki alamatu in amuka kita. Kata ibani miru maka mabduru pada ida kasabu ana suyara. Ain takon enan kula wasaf pada kapul wajahnya anum nilfa. Asun fi idalil wa minal ya. Min lami falas munatara badal ya an kata kali banjatal badal. Filaksi jalam mufula wasfa wa kaunul khuswa nadiran la yakfa. Fasun fisma ila wala ilahin. Yes. Fasun fisma wala ilahin. Yes. Tunis sabiku. Sias tunis sabiku. Sabiku minan yang atas salamin urudin Arya. Kaya anil wa klibana magma masyadu mutong guru makudrisiba. Min wawen oya bitarikin usil alifan ikte batapatin mutaswil. In harikat talu an sekena kaf illa li ghairi lami wa hiya la yuqaf. Ilalu abisakinan miru alif. Au yani tasdidu fiha qad ulif. Fasun finatul harakati la sakin qabla sakin sahan berita likamin. Tilumin adil enak dilakukan. Wasoha. Wasaha in kana faila wasaha in kana faila akin ayatin ahwalan. Wa iya pindah faulu min ifta'al wala inu bangun saliman walam tu'al. Wa ila habain laili la suik suha awalan asun kal yahik. Akhir wa ainu ma akhiru qad sidamal ya khasul isma wajibun ayat selama. Wa qabla bablit mimanun nan idza kanan musakanan kaman kiatan tidak. Fasun finatul harakati la sakin qabla sakin sahan berita likamin tilumin adil enak dilakukan. Malam aku bila tak cukun wala kabitu awa bila min ulila. Amuslo filin fi dari lalis mudari ana fi wasmu. Kami falasunya akal mif'ali wa aliful if'ali wa istif'ali. Azili dailali wa tazami wa hafuha binakli rubama arad. Mali kalian mengatakan nakli sama kunci atau romen. Nahu mafina nasbun wa tatasulu wa yastahil. Wasohil maflamin nawi atawa adilam tataharul ajwada. Kata-kata wajah ini jalfu ulumin dilwawi lama farid dilwawi lama jamin afardin ya'in. Wa sya'anna yami fil wami wa nahu yami syututu hulumi. Fasun fi itali fa'il ifi'ali ta'an. Dilini patah siti al-inkila wa syadabi bilang sinau takala. Tau tak alin rudani serambut bagi fitana wastabada di dalam bagi. Faslun fi hasfi fa'il amri wal mudhari'i. Fa amrin aw mudhari min kawaan idzi wa fi kaidatin zakat waqt. Wa hatta hamzan afaras tamara fi mudhari'in wa ternyata mutasifi. Itu ada fi dalil tusmila kirna wa kirna nukila. Al-idhun awala mislini mukarrabini fi kalimatin innaka mislu sufafi. Wadululil wakilali wala babi wala kacusasin wala kahsusofi. Falaka ilahin masyadati alil wa nawi fakun binakum fakubil. Wa hayya wa takim tuna adar katakan awat tatat salawas tatar. Wa ma fitaili tuti kopi wasor fihi ala takata bayanul ibar. Afuka hai semudah mengisahkan dikauni bimat marah kitaran. Nahu halatu mahal tahu wafi jasmina cibil jasmi tahirul kufi. Faku akhir kita coba tujumal idamu aidan fi'alum. Fama bijam'i unit dapat amal natman alat jurul muhim hadis amal. Asal minal kafiyatil khulasoh ama kadawinan bila kososoh. Allahumma sholli ala Muhammadin khairin nabiyyin wa alihi wa sahbihi wa sallam.